May, maligo ka. Oh, shout out sa Giyas Tamban, oh. Nangawat yung tamban. Doon nga udto. May palit. So ngayon ari ola to karon sa dagat pero may bay kay ulitan dagang isda. So karon dagat karon. Medyo wala tayo nakikita dito pagan sa kabila. Dagat isda dalawa raw. Isa ka pambot na nakakuha diri sa amo. Isa lang na nagat. Isa ka pambot ug labing inita ay ututok o adlaw. Karon daw tambal magigidlaw tambal, oh. Para Grabe na tambal ni ina ko mudul to gabing inita. Daot ako beauty. Oh, diba? Tuyab na tuyab. para diha magkikit Tambal niya na kayo guys. Magigit na tambal na kita naman ng isda, oh. Isda na pangkuot na nila tambal. Tapos tambal sa ubos ng ulog to, ah. Alamadak utong dako kabi nang higi dyan sila, oh. Ano ba? Bada-bada ikaw masinsa na dako? Kininduha nga nagtapad, way asukar ni. Oh. Grabe na tamban. Go, Guryo! Gor, gas, Guryo! Gor, gas, Gor, pilang kilo? Nabinta. Nagkagubot nila kay kumukub na. Oh. Ilang kilo? Alamadak utong dako kabi nang higi dyan sila, oh. Ano ba? Bada-bada ikaw masinsa na dako? Kininduha nga nagtapad, way asukar ni. Oh. Grabe na tamban. Go, Guryo! Gor, gas, Guryo! Gor, gas, Gor! Giyas tamban, oh. Nangawat yung tamban. Kilaw na ako ni. Oh, kami naghana na. Oh, diba? Salamat tamban, nangawat ko. Muli na ko kay nakakawat na ko, diba? Una isa. Oh, wala tamban na to. Oh. Kaon ta karon. So, abangan nyo yung mukbang natin, guys. May, maligo ka. Naligo.